Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт үтүө киһинэн маҥнай сүрүн сонунтан билсиҥ. Цифровой алмаз федеральный форум хас эмэ тыһыынчанан киһини түмэ тарта. Бөдөҥ тэрээһин сыыппара салаатын саҥа таһымҥа таһаарар олугуурда. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев Чурапчы улууһун сайдыытыгар улахан суолталаах үлэни ыыппытын улуус олохтоохторо махтана ахталлар. Инновация күнүгэр саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания искусственнай өй көмөтүнэн оҥоһуллубут ыытааччылары билиһиннэрдэ. Күн сырдыгын кыайан көрбөт дьоҥҥо болҕомто күүһүрэр. Көрбөттөр аан дойдутааҕы күннэринэн Нам улууһугар тэрээһин буолла. Дойду тэбэр сүрэҕэр норуоттар икки ардыларынааҕы архитектура бэстибээлигэр тыйыс тымныылаах дойдуга тутуу уратытын билиһиннэрдилэр. Цифровой алмаас форумҥа 2006 сүүстэн тахса киһи кыттыбыта биллэр. Онон бу тэрээһин сөҕүмэр элбэх киһини түмэ тарта. Итинтэн үс сүүстэн тахсата атын регионтан кэллэ. Ил Дархан Айсен Николаев форум кыттааччыларын кытары көрсөн санааларын иһиттэ, киниэхэ билиҥҥи кэм тоҕоостоох тиэмэлэригэр этиилэри көтөхтүлэр. Россияҕа сыыппара экономикатыгар инники күөҥҥэ сылдьар ыҥырыылаах дьон түөрт араас хайысханан умнуллубат көрсүһүүнү тэрийдилэр, сүбэ-соргу биэрдилэр. Форум түмүгэр сыыппара уонна креативнай индустрия салаатыгар бииргэ үлэлэһиигэ уонтан тахса сөбүлэҥи түһэристилэр. Итиэннэ саҥа сонун сүүрээни билиһиннэрдилэр. Онон бары тэрээһин Саха сиринээҕи сыыппара экономикатыгар инвестицияны элбэтэргэ төһүү буолла. Итини сэргэ Россиятааҕы форум былаһааккатыгар киэҥ хабааннаах IT-инфраструктуратын тула мунньах буолла. Онно бу салаа сайдар соруктарын, кибер түөкүннээһинтэн куттал суох буолуутун, сыыппара технологиятын киллэриини уонна даатаны дьүүллэстилэр. Көрсүһүүгэ Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев аатынан судаарыстыбаннай стипендияны туттарыы дьоро түгэнэ буолла. Бөдөҥ наҕарааданы өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар үлэлэһээччилэргэ, сатабыллаах салайааччыларга, ыччакка туттардылар. Бу стипендия анаабыттарын истэммин отой долгуйан, уонна онтон улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии холобур. Мин бэйэм эрэ холобур ситиһим дии санаабаппын. Бу холобур коллектив эмиэ ситиһиитэ дии саныыбын. Мин специалистерим, мин тиэх үлэһиттэрим бары биир киһи курдук биир санааннан куруук дьон сынньалаҥын тэрийиигэ, дьону кэрэҕэ, сырдыкка, ыччаттарбытын угуйарга куруук биир санааннан түмсүүлээхтик үлэлиибит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев Чурапчы улууһун сайдыытыгар улахан суолталаах үлэни ыыппытын улуус олохтоохторо махтана ахталлар. Холобур, Лена өрүс уутунан хааччыйыы, Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ, физкультура уонна спорт института тэриллиитэ бу барыта Михаил Николаев ырааҕы өтө көрөр мындыр өйүттэн, кини сүбэтинэн-аматынан, өйөбүлүнэн ситиһиллибитэ. Михаил Ефимович биир сүрүн ыра санаата диэн саха ыччата үөрэҕи өрө тутан, науканан дьарыктанан аныгы үйэ үрдүк технологияларын баһылыыра буолар. Онон кини тэрийбит президент оскуолаларын ситимигэр киирэр Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназията инновация күнүн ыытта. Онно пилота суох авиация систиэмэтин бырайыагынан анал хоһу уонна хаакымат киинин үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бу оттон үрдээ үчүгэй бырайыак, ол курдук оттон туох баар билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир оборудованиелары барытын хааччылынна. Уонна оттон бу проект инники суолтата диэн мин санаабар оттон тыа хаһаайыстыбата буоллун, экология хайысхата буоллун уонна да атын элбэх хайысхаҕа үрдээх улахан бырайыак диэн. Онон буллаҕына оттон Инники биһиги бу IT уонна беспилотные системы диэн хайысха биһиги гимназияттан үлэлииргэ бэлэммит диэн. Онтон кин куоракка Михаил Николаев кэриэһигэр «Махтал» диэн кэнсиэри көрдөрдүлэр. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель төрөөбүт күнүгэр ананан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр толору көрөөччү муһунна. Улахан кэнсиэри музыка үрдүкү оскуолатын устудьуоннара уонна выпускниктара, балет оскуолата уонна өрөспүүбүлүкэ биллэр артыыстара Николаев киин өйөбүлүнэн тэрийэн ыыттылар. Санаттахха, Михаил Ефимович Саха сирин сайдыытыгар уһулуччулаах кылаатын сыаналаан, сэтинньи 13 күнэ инновация күнүнэн биллэриллибитэ. Высшая школа музыки үөрэнээччилэрэ, выпускниктара, балетная школа үөрэнээччилэрэ, студеннара уонна республика артистара Михаил Ефимовичка бэйэлэрин тапталларын, махталларын көрдөрөннөр бүгүн бу биһиги дьоммутугар эргибитигэр махтал диэн концерты туруордулар. Дьон-сэргэ сөбүлээн кэллэ, көрдө, онон бэйэлэрин махталларын биһи аан дархаммытыгар көрдөрдүлэр. Онтон инновация күнүгэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Саха сиригэр уонна Уһук Илиҥҥэ биир бастакынан искусственнай өй көмөтүнэн оҥоһуллубут ыытааччылары билиһиннэрдэ. Ол туһунан кэлэр сюжекка болҕойуҥ. Нейросетинэн оҥоһуллубут сахалыы тыллаах ыытааччы биһиги ханаалбытыгар үлэлиир буолуоҕа. Ол курдук куйаар ситимэ балысханнык сайдан, компьютерынан оҥоһуллар өй олоххо киирэн, бары эйгэҕэ көхтөөхтүк туһаныллар. Куйаар ситимигэр компьютер оҥорбут ыытааччылара тарҕаммыттара ыраатта, ол эрэн Саха сиригэр бастакы маннык технологияны туһанан нейросеттэн тахсыбыт ыытааччылар биһиги ханаалбытыгар баар буоллулар. Үтүө күнүнэн! Биһиги Саха сиригэр искусственнай өйгө олоҕуран үлэлиир бастакы ыытааччылар буолабыт. Бүгүн инновация күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, биһиги компаниябыт нуучча уонна саха тылынан саҥарар искусственнай өйгө олоҕуран үлэлиир ыытааччылары сүрэхтээтэ. Кинилэр НВК Саха уонна Якутия Хүрбөтүөт социальнай ситимнэригэр күн түмүктэрин билиһиннэрэр буолуохтара. Бу төрөөбүт тылларбыт, саха тыла, холобур, уоннаттан төрөөбүт тылларбыт харыстыыр туһуттан маннык биһиги бу бырайыагы үлэлэтэн хаалаатыбыт. Ии ыытааччыларга билигин биһиги элбэх хаҥа бырайыактары толкуйдуу сылдьабыт. Ол курдук бу бастакы бырайыакпыт буллаҕына күн түмүктэрин кинилэр таһаарар буолаллар. Ол кэнниттэн буллаҕына биһиги салгыы өссө хаҥа хаҥа сүүрээннэри киллэриэхпит. Ону барытын тон Саха НКИХ социальнай ситимнэригэр суруттарбыт дьон барытын бастакынан билиэхтэрэ. Виртуальнай ыытааччы киһиттэн туох даҕаны уратыта суох буоларын ситиһэргэ компания үлэһиттэрин тас көстүүлэрин уонна саҥаларын холобурдаан туһаннылар. Якутия Хүрбэтүөт ханаал үлэһитэ Ирида Лыткина ый устата хастыы да чаас араас тиэкистэри аахта, камера иннигэр интонациятын сөп түбэһиннэрэн туттубутун-хаптыбытын компьютер түһэрэн ылла. Бу түмүгэр билигин Ирида бэйэтин үлэтин толорор кэмигэр кини виртуальнай игирэтэ иккис үлэни оҥорор. Мы продолжаем рассказывать вам о нашей работе. Бастаан бэлэм текст биэрбиттэрэ. Онно буллаҕына икки чаастыы биир неделя устубуттара. Мин буоллаҕына докуменнары кытта үлэлиибин. Үлэбэр ол иһин эфиргэ иһин тахсыбатах буоламмын миэхэ ыарахан соҕус этэ. Искусственнай өй көмөтүнэн оҥоһуллубут ыытааччылары туһаныы компания сыыппараҕа көһүүтүн биир салаата буолар. Бу бырайыак информацияны оҥорууга, ону дьоҥҥо тиэрдиигэ саҥа кыаҕы арыйар. Дьиҥинэн кини кыамтата, кыаҕа сүрдээх улахан. Ол иһигин бу ведущай быһыытынан билигин таһаарар буоллахпытына, кэнники бу архивы туһанарга, архивтан сүрдээх баай архивпытыттан материалы булан ыларга, туһанарга үчүгэй төһүү көмө буолуон сөп. Биллэн турар, компьютер киһини солбуйбат. Искусственнай өй ыытааччылара үлэни чэпчэтэргэ, түргэтитэргэ төһүү буолуохтара. Лилия Уваровская, Ньургун Старостин, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сонуну салгыыбыт. Ньурба улууһугар өрүһүнэн суолу бэлэмнииллэр. Күндээдэ аннынан Бүлүү эбэни туоруур сир барыллаан ахсынньы маҥнайгы күнүттэн арыллыа. Үлэһиттэр билигин онно мууһу аччаабыта 22 сантиметр халыҥатар түбүккэ сылдьаллар. Оччоҕуна 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга сырыы олохтонуоҕа. Үлэ бу түһүмэҕин бүтэрдэхтэринэ, кыдьымаҕы ыраастыыр техниканы ыытыахтара. Бүлүү сүнньүгэр бэрт сылаас күн-дьыл турар буолан, муус чиҥник тоҥоро бытаан. Билигин Күндээдэ аннынан муус халыҥа 12 сантиметрга тэҥнэһэр. Муус халыҥа кырата 12, онтон туга максимальная 30 сантиметр буолан турар. Билигин основной полосаларбытын наморозка льда бара турар. Биир основной полосабытын бүтэрэн эрэбит. Онтон иккиспитин помпалыы ыытабыт. Основной полосалар кэнниттэн резервный полосалар эмиэ наморозкалыахтаахпыт. Ыалы түөрт полосалаахпыт. Кэтитэ хүрбэ метра. Кэлиҥҥи сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ доруобуйаны чинчийии түмүгэ көрдөрөрүнэн, оҕо уйулҕа өттүнэн туруга мөлтүүрэ икки төгүл эбилиннэ диэн бэлиэтииллэр. Бүгүн Горнай улууһугар инбэлиит оҕолору кытта үлэлэһэр үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр, төрөппүттэргэ анаан киэҥ хабааннаах форуму тэрийдилэр. Онно Нам, Хаҥалас, Бүлүү улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан анал исписэлиистэр тиийэн уопуттарын үллэһиннилэр, кыһалҕалаах төрөппүттэргэ оҕону иитиигэ сүбэ-ама биэрдилэр. Уопсастыбаҕа итэҕэһэ суох оҕо улаатарыгар, үөрэҕи судургутук ылынарыгар, сөпкө саҥарарыгар, эбии дьиэҕэ дьарыктаналларыгар туһалаах маастар-кылаас ыыттылар. Хомойуох иһин, ылын ахсын статистика быһыытынан оҕусулаах уонна инвалидностаах оҕолор ахсааннара элбээн иһэр. Ол кэрчитинэн биһиги сүрүн сыалбыт педагогтарга буолар эрдэттэн көмөлөһөөһүн оҕолорго, төрөппүттэргэ. Күн сырдыгын кыайан көрбөт дьоҥҥо болҕомтону күүһүрдэр туһуттан сэтинньи 13-үһэ кинилэргэ туһуланар. Бу бэлиэ күн иннинэ республикаҕа уонна киин куоракка ый устата араас тэрээһин буолла. Сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар. Имигэс үҥкүүнэн, нарын ырыанан эҕэрдэлэһэн Үрүҥ тайах диэн акция алтынньы 15 күнүгэр саҕаламмыта. Ол күнтэн ыла туһалаах уонна сэргэхситэр тэрээһин биир ый утум-ситим салҕанна. Социальнай үлэһиттэр судаарыстыбаннай чэпчэтиилэри быһаарбыттар, эмчиттэр доруобуйаларын сыныйан бэрэбиэркэлээбиттэр, илиилэрин иминэн сылдьар дьон көхтөөхтүк күрэхтэспиттэр. Вокальнай ырыа конкурса, семейный конкурс оҥордубут. Онно онно буоллаҕына биһиги аҕыс семья кыттан үчүгэй баҕатык эмиэ ааста. Уонна шоудаун диэн это теннис для слепых. Онно эмиэ городской турнир оҥордубут уонна голбол диэн эр дьоҥҥо эмиэ турнир оҥордубут. Дьокуускайга көрсүһүү тэрээһин саҥа культурнай кииҥҥэ ыытыллыбыт. Урукку дьиэҕэ тэҥнээтэххэ, манна лаппа киэҥ, сандааран олорор. Валентина Боярова кэлин көрбөт буолбут, сыыйа күрүчүөгүнэн баайарга үөрэнэн, билигин бэйэтэ куруһуогу салайар, элбэх быыстапкалары тэрийсэр. Аттыгар эмиэ бэйэм кутун дьоннор, кыһалҕалаах дьоннор бааллар, ону кытта бэйэн эмиэ өйдөһөн, өйөһөн, бэйэбитин кытта кэпсэтэн, иллэҥ бириэмэбитин атаара сылдьабыт. Петелька кружоктан атын настольнай оонньуулар бааллар, мин бэйэм лично бэйэм теннискэ үөрэммитим манна. Эрчиллэр дьарыктанар саала иккис этээскэ баар, манна голбол оонньууллар уонна тренажердарга дьарыктаналлар. Онон дьэ харахтарынан мөлтөхтүк көрөр дьон эттэрэ-хааннара биллэн туран бөҕөргүүр. Роман Николаев хараҕынан бастакы группаҕа уонча сыллааҕыта тахсыбыт, ол да үрдүнэн үлэ үөһүгэр сылдьар, дьону илбийэн эмтиир, ону таһынан остуол оонньуутугар дьарыктыыр, манна астына эрчиллэбит диир. Раньше у нас вот теннисный стол, он стоял просто где-то в уголке, тренажеры там где-то тоже за, за кулисами стояли. Ворот даже не было. А тут в этом году у нас вот и ворота появились для голбола, и настольный теннис можно поиграть, спокойно прийти. И позаниматься тут и тяжелой атлетикой, как говорится, и побегать можно. Билигин республикаҕа икки тыһыынчаттан тахса киһи тайаҕынан сирдэтэн, эбэтэр чугас дьоно сиэтэн, өйөөн илдьэ сылдьаллар. Кинилэртэн сорохторо үлэлиэ эбиттэр да, тэрилтэҕэ аанньа ылбаттар, чугаһаппаттар. Аны айаҥҥа сырыыга ыарырҕаталлар. Дьокуускайга Краснояров уулуссаҕа баар культура киинигэр бэрт эрэйинэн кэлэллэр. По всей России АОН-та таха субъекка бартыгар микрорайоннар баалар, көрбөттөр хэптэ. Ону автобустары, столовайдары, үлэлиир сирдэр барта рядом болар. Биэхэ мана бу клуб аттыгар туора остановканы тэрийэхэ диэн көрдөһөбүт. Этиллибит этии дуораана сүппэтин, кураанахха иһиллибэтин, оччотугар илиилэрин иминэн сылдьар дьон санаалара көтөҕүллүө, олохторо быдан чэпчиэ этэ. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Маны сэргэ көрбөттөр аан дойдутааҕы күннэринэн Нам улууһугар эмиэ тэрээһин буолла. Онно сытыы боппуруостары көрдүлэр, санааны аһаҕастык эттилэр. Кирбит этиилэри сыл устатыгар болҕомтоҕо ылыахтара. Көрбөттөр уопсастыбаларын 28 сыл устата Алексей Соловьев салайан кэллэ. Тэрээһинтэн Ньурган Романова кэпсиир. Нам улууһугар хараҕынан мөлтөх 84 инбэлиит, ол иһигэр 17 оҕо баар. Олох охсуутун ылан, көрөр харахтартан маппыт инбэлиит дьоҥҥо туһуламмыт күҥҥэ социальнай харалта управлениетын салайааччыта, госавтоинспекция үлэһитэ, идэлээх харах бырааһа кэлэн, кыһалҕаны чэпчэтэр араас хабааннаах көмөлөрү, анал программалары билиһиннэрдилэр. Оттон көрбөттөр уопсастыбалара сүрүн кыһалҕаларын туруорустулар. Бу күн хараҕынан бастакы группалаах инбэлиит Казимира Васильева шрифт Брайля ылан сурукка-бичиккэ үөрэниэм, олохпор сэргэхсийиини ылыам диэн санаата көтөҕүллэн эттэ. Үөрэнэргэ ыарахан, ылынарга ыарахан. Ол гынан наһаа тулурдаахтык, дьаныардаһан туран элбэх билиини биэрбитигэр учууталбар. Мичил Моисеевка ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна миэхэ наһаа эрэммитэ, олор салгыы үөрэн диэбитэ. Наһаа үчүгэй бэлэх тутаммын наһаа үөрдүм уонна ото салгыы үөрэтиэм. Бэйэбэр дьарык оҥостуом этэ. Бу күн мустубут дьон талааннарын арыйар быыстапкалара турда, ким туох дьарыктааҕа, сатабыллааҕа сыаналанан бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Улууска буола турар Үрүҥ торуоска акциянан муус тиэйиитэ, тиэргэн хомунуута, оскуолаларга үтүө санаа уруоктара ыытылыннылар. Көрбөттөр уопсастыбаларын 28 сыл Алексей Николаевич Соловьев салайан кэллэ. Үрүҥ торуоска акцията иннинэ бу Россияттан биһи «Доступный среда» программаннан средства реабилитации для незрячих кэллэ. Билигин өссө аҕыйах тэриллэри эмиэ түҥэтиэхпит чилиэннэрбитигэр. Холобура, чааскыга ууруллар с вибросигналом диэн тэрил баар. Ложка, вилка для специально для инвалидов диэн ити интернат дьиэҕэ бэлэхтээбиппит. Сэттис кылаас үөрэнээччитэ Эрсан Иванов төрдүс кылаастан хомуһунан утумнаахтык дьарыктанар. Өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа аан дойдутааҕы күрэхтэрин кыайыылааҕа. Кинини ийэтэ Екатерина Иванова арыаллыы сылдьар. Бу күн Эрсан дьарык оҥостубут хомуһун аҕалан биир дойдулаахтарын эҕэрдэлээтэ. Ну, хомуска төрдүс кылааска салайааччым Тамара Степанова Уваровская. Театр сада Альбина Михайловна үөрэхинэ сылдьыбытым. Билигин Василина Шалинаҕа үөрэнэ сылдьабын. Эрсан өссө биир ситиһиитинэн АЛРОСА хампаанньа оҕолор истэригэр ыыппыт уруһуй куонкуруһугар кыттан кыайыылаах буолла. Онон хотугулуу тиэмэлээх ойуута хампаанньа 2025 сыллаах халандаарыгар тахсыаҕа. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Дойду тэбэр сүрэҕэр зодчество норуоттар икки ардыларынааҕы архитектура бэстибээлин 32 төгүлүн ыыталлар. Бу Россия биир сүрүн тэрээһинэ буолар. Манна архитектура, куораты тутар, оҥорор салаа ситиһиилэрин, кэскиллээх бырайыактарын билиһиннэрэллэр. Саха сиригэр ыытыллар үлэни бүтэһигин бу былаһааккаҕа 5 сыл анараа өттүгэр тиийэн кэпсээбиттэрэ. Онтон быйыл Дьокуускай маастар-былаанын көрдөрдүлэр. Тыйыс тымныы сиргэ куорат хайдах сайдан үүнэн иһэрин мустубут дьоҥҥо сырдаттылар. Өрөспүүбүлүкэ бэрэстэбиитэллэрэ барыта сүүстэн тахса бырайыагы илдьэ тиийдилэр. Онно бүтэһигин тутуллубут социальнай эбийиэктэр, дьон олорор түөлбэлэрин, уопсастыбаннай эйгэ былааннара баар. Объекттарбытын даже наһан тириһинэйдик бу биһи командабыт, креативная команда дьонунан көрдөрдүбүт. Не просто объекты, например, манна бу көрөрбүт курдук выставка бөөтө буола турар. Биһиэнэ именно дьон диэн, саха сирин дьоно, араас дьоннор. Например, ити Намҥа дом-интернат для престарелых инвалидов киирбитэ былырыын Россияҕа ник объект суох үчүгэй современный дизайннаах онно үчүгэй баайы били араас спецпроект тренингта сылдьабыт например кырдьаҕастарга убаастабыл ити биһи сахабыт сирин отношениетын көрдөрөр. Тааттаҕа Былатыан Ойуунскай төрөөбүт күнүгэр Таатта оҕото Дьаралыктыйа Былатыан диэн кинигэни биһирэмнээн олорон кэпсэтэр киэһэни тэрийдилэр. Кинигэни хомуйан таһаарбыт ааптардар Варвара Окорокова, Валерий Луковцев ааҕааччыларын кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэстилэр. Ойуунускайы бары өттүттэн арыйар дьон ахтыыларыттан тиһиллибит бу дьоһун үлэ чахчы ааҕааччы бары араҥатыгар анаммыт. Элбэх киһи билиниитинэн киһи тутта да ыһыктыбат, утаппыттыы биир тыынынан ыйыста ааҕан кэбиһэр уонна хаттаан эргиллэ турар үтүөкэн кинигэтэ тахсыбыт. Ааҕан бараммын олох харыс үрдээбитим диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук буллаана кини туһунан сурулунна, арылынна, ырытылыы боҕото барда. Ол гынан баран саха тыллаах баарын тухары кини туһунан кыра даҕаны саҥа кылах гыннаана биһи саха тыллаах эрэ барда үөрэр диэн. Кинигэни айааччылар бэйэлэринэн кэлэн олорор күндү түгэннэрин мүччү туппакка, оҕолуун улаханныын санаа үллэстиитэ сэргэхтик барда. Бу үлэ Ойуунускайга махталлаах тапталтан, сүгүрүйэр сөҕүүттэн айыллан, ол тыына салгына дойдутун дьонун иэйиилэрин кытта силбэһэн, үгүс үтүө тылы көтүттэ. Били Платон Алексеевич Ойуунускай наар ырган игин диэн, кыра уҥуохтаах игин диэн ойуулууллар дии. Ону кини наһаа үчүгэйдик, кини наһаа кыра буолбатах этэ диэн, куҥнаах таастаах этэ диэн сыгынньахтаан ойуулаабытын олох ис олох ис сүрэхпинэн аһарбытым эп. Хас биирдии дьахтарга бэйэтин эрэ холобура Ньургун Баатыр буллаа дии. Ону кини наһаа үчүгэйдик бу киниттэн үс оҕону төрөтөн, дьахтар буолан тапталын билэн, Кинигэттэн тэптэн киэҥ кэпсэтии таҕыста. Ол эбэтэр Ойуунускай айымньыларын бэчээттэтии, Дьокуускай биир сүрүн болуоссатын Ойуунускай аатыгар уларытар туруорсууну салгыы ыытыы, ону кытта чөрү Чөркөөх бөһүөлэгин ол эбэтэр Октябрьскай нэһилиэги Ойуунускай диэҥҥэ уларытыы курдук санаалары эттилэр. Олохтоохтор ити боппуруоһу туруораллара хаамай сөптөөх. Төрөөбүт нэһилиэгэ кини аатынан ааттанна диэн буоллаҕын төһөлөөх саха омукка өрө көтөҕүллүү, бу патриотическай иэйии киириэҕэй уонна бу оҕолор эппиэтинэстэрэ төһө улаатыаҕай? Таатта оҕото дьаралыктыйа былатыан аҕыс кырыылаах талба бэйэтин алыптаах алгыстаах айымньыларын, иччилээх илбистээх тылларын уран тылынан хоһуйан ойуулаан илдьиритэ чинчийэн өй-сүрэх нөҥүө аһардан биһиэхэ тиэрдэр Варвара Борисовна Ойуунускайдыын алтыһар күннэриттэн дьоллооҕун билинэр. Өрө көтөҕүллүүлээхтик барда уонна араас кэпсэтиини таһаарда. Бу саха норуотун дьылҕатын, төрөөбүт тылбыт, култуурабыт туһунан туох да сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох кэпсэтии тахсыбытыттан мин наһаа үөрдүм, долгуйдум, Таатта дьонун көрөн астынным. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Кин куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар Саҥа дьыллааҕы күөх харыйаны туруордулар. Билигин дьэрэкээн гына симииллэр. Үгэс быһыытынан харыйа күлүмнэс уотун ахсынньы маҥнайгы күнүгэр уматыахтара. Тэрээһин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн буолуоҕа. Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар эппиттэринэн, харыйа сүрбэ миэтэрэ уһуннаах, сахалыы тыыннаах, тулатыгар оһуордаах, дьарҕаалаах, саамай оройугар биэс харах харысхалы иилиэхтэрэ. Ону тэҥэ болуоссаты эмиэ киэргэтиэхтэрэ. Бүгүн күннээҕи сонуну быһа эфиргэ көрдүгүт. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Билигин салгыы Сэмсэ тыл рубриканы сэргээҥ. Үтүө күн буоллун. Кыһыл хаалтыстаах, 78 саастаах, ити бэйэтиттэн үйэ чиэппэрэ балыс кэргэннээх Трамп иккиһин Америка президенэ буолла. Кини быыбарга инфляцияны утары охсуһуом, олохтоох промышленноһы өйөөммүн үлэ миэстэтин таһаарыам уонна көҥүлэ суох киирэр миграннары муустаах ураҕаһынан үүртэлиэм диэн эрэннэрэн турар. Трампы Америка баһыйар үгүс дьоно өйөөтө диэн бэлиэтиэххэ наада. Бэл ыччат уонна латино-американецтар өйөөбүттэр дииллэр. Инньэ гынан Харистан 5 мөлүйүөнтэн элбэх киһи куоластаабыт, быһаарылаах штаттарга кыайыыны ситистэ. Онон дьэ хаардыы хаамта. Хаарыйы туруораннар демократтар ыыспыттарын билиннилэр. Киниэхэ бу дьон эргэ аҥардас хара ырайдааҕын иһин уонна дьахтарын иһин бу куоластаабатылар. Демократтар киһи бырааба, аборт, демократия диэн тыллары улаханнык өйөөбөтүлэр диэххэ наада. Республиканецтар маны ааһан Конгресска бэйэлэрин балаһыанньаларын өссө күүскэ бөҕөргөттүлэр. Ол курдук бэрэстэбиитэллэр палааталарын 435 дьокутаат миэстэтигэр киирсибиттэрэ уонна Сенатка 25 миэстэни былдьаспыттара. Сенатка быыбар түмүгүнэн 52 миэстэни республиканецтар ыллылар. Онтон бэрэстэбиитэллэр палааталарыгар 218 ити депутаттан большинство буолуохтааҕыттан 213-тэрин карманнарыгар уктан олороллор. Инньэ гынан Бу бэйэтин өйүүр конгресстаах Трамп күүһүрэ түстэ. Күүстээх политика кытта киирсэр биир курдук ыарахаттардаах буолуон сөп диэн бэлиэтииллэр. Трамп Россияҕа сыһыана хайдах буолуон сөбүй диэҥҥэ маннык дии саныыбын. Трамп Кытайы сүрүн геополитическай уонна экономическэй утарсааччы быһыытынан сыаналыыр. Аны кини Израили өйүүр, ол аата Ираны кытта салгыы киирсиэн сөп. Кини Трамп өйдөөх киитэрэй буоллаҕына, Кытайы уонна Ираны Россияттан араара сатыахтаах. Аны Индиялыын Модилиин бэт диэн суруйаллар, ол аата кини Кытайы соҕотохтуу хааллара сатыахтаах Индияҕа бэрт буолан диэххэ. Инньэ гынан, дьэ бу Украина боппуруоһугар биир тыл буллахпытына, Баҕар сорох санкцияларын бу Америкаҕа буортулаахтарын, күдьүө уохтарын холобура ити устуо диэн эмиэ толкуй баар эбит. Трамп быыбарданаатын бу фондовай ырыынак ала-чуо Россия ньиэп-газ компанияларын акциялара үрдээн тураллар. Ол аата бу муннуларыгар сыттаах эргиэмсиктэр баҕар тугу эрэ хытырҕалаан хабаҕалаабыттара дуу диэн боппуруос турар. Бу туһунан Financial Times суруйбут. Арҕааҥҥы финансистар бу санкциялары устуохтарын сөп диэннэр тоокколообуттарын ыйбыттар. Дьиҥэр, бу уһун болдьоххо санкциялар дуоллар тиһигин кээрэтэллэрин урут да кэпсээн турабын. Трамп итини өйдөөн уонна билинэр уонна ити балаҕан ыйыгар этэн турардаах ол туһунан. БРИКС дойдулара ити дуолларынан эргинэртэн аккаастанан эрэллэрин туһунан уонна SWIFT механизмата хаҥа туора үөскүөн сөбүн SWIFT-тан ураты механизма үөскүөн сөбүн туһунан кэпсээн турабын. Билиҥҥитэ Трамп Украина уонна Россия иирсээнигэр туох этии оҥорорун кэтээһэ дьабын ааспыкка этэн турабын. Баҕар ити Индия, Кытай, Бразилия сценарийдарынан уоту тохтотуон сөп диэннэр кэпсэтэллэр. Киһибит сарсын дьиҥэр оттон хайдах анаалаах туруо биллибэт. Ол да буоллар Трамп Украинаны НАТО-ҕа күн арсын ылабыт, ыраах тэбэр аракыаталары биэрэбит диирин хайда эрэ хаарбахтыыбын. Уонна харчытын ааҕар бизнесмен туох эмит баҕар компромисска бара сатыахтаах, баҕар ити үп өттүгэр санкциялары устуон сөп, онтон атын санкцияларбытын ньиэп-гаас өттүгэр устарын саарбахтыыбын. Тоҕо диэтэххэ бэйэтэ Америка ньиэбин гааһын таһаараары ол айдааныгар сылдьар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.